Ech begréissen iech dann haut zu enger weiderer Episode vun Animal Crossing Pocket Camp. Jo, mir gesinn ons all fréi um Modus nach e bëssen, also de Part ass scho rëm e bësse méi vereelzt. Mee haut eben Thema, wat ganz spannend an interessant ka si fir de Switch-Deel a punkto Spekulatiounen. Haut presentéieren ech iech mol net nach eng Plaz, déi mer nach net gesinn hunn, mee einfach en Event vun der Handy-App. Wéi der wësst, ech kucke mer e bësse sou u wéi déi Weltkugel ronderëm Animal Crossing do dréint, well et ass d'Most Wanted Game a sou, da wësst Bescheed fir d'nächst Joer. Wat hunn si mat Special Events a sech? Hei war natierlech erëm dëdëdëdëm, mir musse erëm en Download maachen. Et ass an Animal Crossing typesch, dat mam Joreskalenner och ëmmer speziell Events sinn. Et ginn Events, déi repetéiere sech oder se widderhuele sech och wärend dem Joer e puer Mol. Zemools waren déi ëmmer elo an den alen rezente Games op Samsdes geluecht. Ech schwätzen hei vun engem Angelturnier respektiv engem Insektenturnéier. Mir gesinn haut hei en Aangelturnéier, also Fischturnier, deemools huet dat nach geheescht. Do hu mer dann ee klenge Kolleg, deen d'Fësch ëmmer wäert engem wechfrupsen, wat en zwar net direkt wëll zouginn, mee indirekt awer ëmmer wëll undeiten. An do ass erëm den Humor vun Animal Crossing dann sécher garantéiert. Also mir hunn den Download vun Downloads erëm iwwerstanen. Dat léisst einfach net hei erof. Wann ech net mat deem Projet hei fäerdeg sinn, ech wäert warscheinlech elo 20 Minutte laang iech ëmmer gewisen hunn, insgesamt, dat ech Downloads um Handy maachen. Scho bëssen witzeg dat ech dee Quatsch nach op Youtube erëm oplueden. Also wéi gesot hei d'Mitteilung, déi Opnahm war mengen ech Mëtt Mäerz kann dat sinn wou dat Angelturnéier war oder méi spéit wou ech gespillt hunn. Voilà, mir gesi lo nach den wann d'Irlänner hire national Feierdag do hunn, wann alles muss gréng ronderëm lafen. Ech kommen elo net op den Numm, mee mir gesinn hei dat mer deen do krut hunn oder krut hätten, ech weess et scho net méi, den Hittchen wat een och an dem 3DS-Spill krut huet an och virdru schonn eben de Fall war. Mir gesinn also hei nach Missiounen, wou ech mech net haut esou vill drëm drëms wëll gedoen. Et ass, fannen ech, bësse fir schlatzeg, fannen ech, dat ze weisen. Hei mol e bëssen Übung, mir maache Frühsport hei souzesoen. Ech mengen, ech hunn de Part och moies um 7 opgeholl. Fir d'éischt nach e puer Insekte fänken. Mir gesinn, ass och elo do mat Rekorder agebaut alles, ne? Dat hat ech ufanks eng Kéier an de Parts kritiséiert, datt dat net dobäi war. Hunn se awer elo agebaut. An wat ech och kritiséiert hat am ufanks Let's Show hei, dat se keng Ofwiesslung vun den Insekten hätten. Mëttlerweil sinn der do och méi drakomm. An dat kann ech ebe schwätzen, well dat hei ass zwar méi spéit, méi fréi opgeholl ginn, mee mëttlerweil kann ech d'Spill ebe sou e bësse méi och niewebäi vum Let's Show analyséieren. Dir gesitt. Insekte fänken ass nach emmer kee Problem, also ech verschwende vläit hei elo e puer Minutten éier mer eis den Deel vun haut ukucken, mee et muss e fir all d'Spiller e bësse rakommen an fir seng potentiell Besicher vu sengem Camping muss ee och scho bëssen erëm opstocken vun allem. Mir gesinn elo nach hei, voilà, de Kleehut dee mer dann och kréien. Alles passt erëm an d'Bréifkëscht, ass wéi en Amazon-Pakéit souzesoen, wat an der Bréifkëscht ass, an nach e puer Suen einfach dra gehäit ginn, eng Spuerbéchs aus Bréifkëschtchen do. Gesäit bësse komesch aus. An der Zäit hues de eben Bréiwer krut an da war dat am Anhang e Kaddo. An um Handy hu se dann d'Bréiwer sech gespuert. Sou aler d'Leit liese jo souwisou näischt duerch. Mir wëssen dat och bei Team Lëtzebuerg, dat d'Reegelen zum Beispill vun den Turnéieren ni duerchgelies ginn oder wann een eppes gär hätt, eppes nofreet, brauch mer net duerchzeliesen, d'Reegele sinn oninteressant, oder wann d'Leit eppes selwer schreiwen, liesen se et och net selwer duerch. Mee bon. Mir ginn also elo op d'Salzwasserküste. Do hu mer e coole Koala, de Sunny och mol do stoen. Mee de Sunny wäert haut bëssen Niewenattraktioun spillen. Mir ginn haut d'Aangel, den Fëschwettbewerb eis kucken an do gesi mer och elo mat den Aangele wéi dat alles ofleeft am Handyspill Pocket Camp. Mir gesinn also elo hei direkt eng schéin Animatioun. De Koala steet elo einfach do niewebäi als Stalker. A lo gesi mer et, d'Loftballonen nach wonnerschéin gemaach. Elo kënnt de Bartolo. Oh Mann, endlech ass et souwäit. Aangetéier, ech soll deelen. Afge, ech sinn de Bartolo, Ausriichter an de gréisste Fëscher-Fan. Njack, njack, seet en ëmmer. Ech kéint endless iwwer Fëscher schwätzen, mee ech mengen, et ass net de Punkt hei. Den Aangeturnéier ass do fir do, et ass eng Kompetitioun, also kompetitiven E-Sport hei erëm. An hien erzielt eben och, Turnéierfësch si ganz liicht ze erkennen, se glitzeren, dat heescht, se maachen et wierklech hei op den Handy, op der Handy-App de Leit méi, méi einfach e bësse fir d'Casuals unzelackelen. A lo wat hei eben ass,. Hie schwätzt vun enger Gesamtgréisst, dat ass e grousst Changement par rapport zu de Spiller vu virdrun. Well do huet ee missen ee Fësch, dee gréisste, misse fänken, fir en Turnéier missen ze gewannen. An hei geet et wierklech ëm d'Gesamtgréisst vun all denge Fësch, déi s de fänks. An ech wäert eben iech elo weisen, wéi dat Ganzt ofleeft. Eng Erneierung, déi ech mol net sou schlecht fannen, well se eben ee fuerdert, d'Spill méi ze spillen. Well och déi Leit, déi vläit d'Spill an Erënnerung haten um 3DS, DS oder ech weess net, op der Wii, Et war deemools ganz einfach fir en Angelturnéier ze gewannen. Du hues einfach déi déi Woche virdrun en Hai zum Beispill gebunkert oder de gréisste Fësch deen do war. Ech mengen Walhai war et um um 3DS, wann ech mech drun net wann ech mech nach richteg drun erënneren. Dann hues de deen einfach ofginn, has d'Angelturnéier gewonn. An vläit fir déi Leit déi Méi Krämpes hate wéi ech zum Beispill. Et war jo och, et huet en Items ëmmer gesammelt an och fir elo dee Sëlwerpokal, Bronzepokal ze kréien, hues de misse kucken Drëtt, Zweeten oder Drëtten ze ginn an dat ass net sou einfach gewiescht an deem Spill. Also mir gesinn och hei elo e bësse wéi dat ausgesäit. Hee moosst dann eis Fësch de ganzen Zäit, also dann hunn déi gréisste vun de Fësch jo och mol endlech eng Bedeitung, wësse mer wisou dat esou vill Wäert drop geluecht gëtt. An hei ass eebe mat der Goldaangel déi grouss Erneierung, Du kanns zwee Fëscher matenee fänken. Dat heescht, déi normal Aangel huet jo souwisou keng Valeur, dat wësse mer. Mee eng Goldaangel ass elo duerfir gutt, dass de zwee Fëscher kanns simultan fänken. Natierlech, Netz ass och ganz wichteg an deem Moment hei. Pokaler, de Plastikpokal, den Holzpokal gouf et nach net an all Animal Crossing Deel. Muss een och wierklech drun denken, datt dat och eppes méi Neies ass. An dee Moment kucke mer elo, Dir gesitt eben, dat leeft 5 Deeg och nëmmen. A fir do alles ze kréien, all déi speziell Items, muss ee sech wierklech dru ginn. Gesinn hunn mer, et ass eng kleng Auswahl, mee et ass ëmmerhin fir eng Handy-App eng gutt Auswahl vun de Fësch, déi se eis do ginn. Also et ass genuch ze liesen, ech hunn och, dir gesitt hei, ech liese mer dat och net alles duerch, mir bleiwen trei eisem TL Community Chat, mir liesen näischt duerch, mir kucken einfach eens ze ginn, esou wéi et soll lafen. Also mir gesinn dann do Bling Bling, déi eng Säit fannen ech gutt fir Neueinsteiger, dat en dann d'Fësch sou markéiert, op der anerer Säit, wa souwisou bal nëmmen déi Fësch spawnen, Natierlech herno wäerten erëm déi normal spawnen oder wann der d'Plaz wiesselt. An do gesitt der eben hei, ech hu mat enger, also mat der normaler Aangel misst dat hei nach sinn, et voilà, do loosst mech mol pro nochmessen, also wollt loosst mech mol probéieren huet e wollte soen, well hien frësst ze gären. A mir gesinn eben elo hei 21 Zentimeter souzesoen, déi hu mer da schonn gemaach mat zwee Fichien, hu mer se, hu mer souguer zwee gefaang an hu mer den Holzpokal scho mol gewonn. Fischwäerts Marsch, seet en dann, an jo, hien ass hongereg, hien hätt gär seng Fësch. A lo kréie mir eben déi Goldaangel for free. Do ass et dann ee mäi Kritikpunkt, éierlech gesot, dat mer déi einfach esou hei fir näischt kréien, fannen ech bëssen. Scho bal dreist fir déi Leit, déi net d'Spiller vu virdru kennen. Deemools hues de mengen ech souguer missen esou vill Prozent, oder dach, du hues misse komplettéieren souguer deelweis verschidden Animal Crossing Deeler, all deng Fësch misse fänken, fir déi Goldaangel dann ze kréien, sief et vum Eugen, sief et dat den dat de Bürgermeister nach deemools an deene Spiller, dat net mir waren, mee eise Virgänger. Deen net méi vill an de Spiller virginn ass. Leider schued. Voilà, an hei gesi mer et, een Nachahmer, deen huet Japaner, deen natierlech och e Mario unhuet, e Mario T-Shirt unhuet, an da geet hei mol virun, ech wëll ee fucking Fësch do fänken, lo stees de mer am Wee, Japaner, weess de dat net? Dajee, dee gafft mech elo un, deen huet elo hei ee gesinn, dee méi grouss Aen huet wéi hee wahrscheinlech. Also wierklech Bling-Bling-Modus fir Neueinsteiger gutt. Mee ech si mol gespaant wéi se dat op der Switch Deel wäerte bréngen. An hei effektiv hate virdru mengen ech och schonn zwee Fësch gefaang. Ech fannen awer wann s de zwee Fësch simultan fänks ass e bëssen eh. Do hunn ech ëmmer besser fonnt just een ze fänken. Fannen ech och net sou gutt. Sou wäert jo op der Switch et erauspacken dass de och nach mat den zwee Féiss, dass de op engem Been herno stees an nach mam mam zweete Fouss dann och nach Fësch weis. Ech hoffen net Nintendo dat der dat bréngt. Gesäit bësse komesch aus. Bon mat deene klenge Fësch ass et ass et logesch. Bon mir hunn hei och elo kleng Feeler gemaach. Schwätze mer mat dir, coole Koala. Du misst de Sunny sinn, jo? Verkehrsteilnehmer, sou sou bass du e klenge Spass mat dengem Sonnebrëll an dat elo zu dësen Zäiten. Also och hien en coole Koala. Hien hat elo säi Staroptrett. En huet den Den Fisch-Otter, also den Otter huet den Hannes schonn d'Show gesteelt. A lo gi mer hien nach e puer Saachen, déi mer virdru siche gaang waren. Voilà, mir hunn erëm Wonsch erfëllt. Dir wësst, Animal Crossing ass e Spill, wou s de muss Wënsch erfëllen, denge Matbewunner. An hei ass och nach mat de Champignonen, dat gesi mer och vläit herno, dat ass och emol e speziellt Event. Do huet een dann d'Nintendo Items krut gehat. An si maache sech Méi, mee ob dat do alles op en Handy, eng Handy-App soll passen, ech weess et net. Ob et déi richteg Plaz ass fir en Handyspill. Schwéier ze soen. Op enger Switch effektiv, mee awer och do, wann do esou vill Events kommen, wéi se hei maachen. Ech maachen e bëssen de Verglach, Splatoon a Splatfest, déi sinn och eemol de Mount, sou méi speziellt Event, an dat geet menger Meenung no duer. An Animal Crossing toppt et wierklech op der Handy-App, do ass bal all 5 Deeg sou en Event. Mir gesi lo hei, dat hie bëssen eng Zeechestonn mécht a mir eis do iwwerleeën, mir hëllefe mat, mee mir brauche kee Pinsel, mir maachen dat mat eise Gedanken. Eis Gedanke kommen op d'Blat, wéi dat ausgesäit, also e bësse rëm Animal Crossing Humor niewebäi. Gutt, dat heescht mir hunn eise Koala e bëssen hei gehollef, bëssen eppes gemaach, bëssen ofgelenkt. Dir gesitt, de Part ass e bësse méi laang, well ech och e bësse méi hei wäert ronderëm schwätzen an Iech kënnt an dësem Projet, ech wäert och eppes unhänken, andeems ech Iech eben zum Schluss weisen, dat ech Spill, also dat ech déi Missioun fir de Goldpokal an och d'Finishing vum ganze Projet, vun der ganzer Längt hier kréien, well wat eben elo interessant ass, no enger gewësser Zäit Si keng Fësch méi do. Dat wäert der elo gläich gesinn, wa mer e bëssen nach méi gefaang hunn. Dat heescht, et ass eng Limitt do an déi Limitt fuerdert dech, d'Spill nach méi oft unzemaachen méi spéit. Voilà, Palettendokterfisch hu mer der och zwee elo gefaang. Mir kënnen e bëssen usammelen. Fannen ech dann awer och erëm gutt. D'Manéier och wéi s du muss net ëmmer eenzel ofginn, dat huet mech och vläit an den alen Animal Crossing e bësse gestéiert gehat. Gëtt alles mateneen ofginn an ee muss dann alles mateneen zesummen. Wäerte mer elo gesinn an et gesäit, fannen ech, bësse witzeg aus. Mee wat mech e bëssen awer esou tückesch mécht, dat een mat den zwou Hänn, mat enger Hand eng Aangel an de Fësch nach kann unhalen, wat gëtt dat eréischt wann s de en Hai fänks? Dat ass wierklech schued, datt mer dat net gesinn hunn, dat ob et och wann s de een Hai fänks, och nach zwee kanns fänke. Mee wa se dat awer abauen, wou dass de zwee Haier simultan an der Hand hues, an zwou Hänn hues, uff, soen ech dann nëmmen, wierklech uff. Sou, kuerz Ënnerbriechung gehat an da si mer erëm zréck hei natierlech. An elo kënnt eben dat Wichtegst, och mam Fëschernetz probéiere mer eist Gléck. Da wäert ech och zouginn, ech wäert bëssen déi Bloodbonds do verbrauche fir do e puer Fësch ze fänken. Deen Anne freet sech schonn, e weess ganz genau, elo kënnt vill, vill méi op en duer fir ze zielen. An esou geet et effektiv vill méi séier virun. Dir gesitt och, zack, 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 ne, féiert et mateneen. Elo ass eben de Bartolo, en kuckt sech déi ganz Saach elo un, wéi dat eben ausgesäit. Kritt ee elo, mir kréien eben elo, mir drécken och op dee Button, d'Aufgaben, mir hu elo e Palettendoktefisch mol 4 gefong. Kréie mer dann den éischte Cadeau, dat mer, misst hien esouguer och dra sinn, de Palettendokterfisch, dat mer dee kënnen ausstellen. An dir gesitt niewebäi och erëm weider Challenges, dat heescht se se motivéieren dech virun ze spillen. A wéi der gesitt, ech maache lo virun an do mierke mer elo schonn, den do misst net méi blénken, ne? Voilà, elo sinn déi normal Makreelen drun, dat heescht Makreelen zielen net. An jo, ech kucke mer d'Saach elo eben u, wëll ech déi éischt Kéier dat hei och gespillt hunn dee Moment. Am Spill selwer kucken ech mer do natierlech, lo ass eben eng, mir hunn eng Limite erreecht, am Sënn vun et si keng Fëscher méi do vum Turnéier. Dat heescht, déi eng Säit gi mer gefuerdert nach méi ze spillen, op der anerer Säit gi mer awer och erëm ageschränkt am Sënn vun vun der Zäit, vun de Stonne musse mer erëm ofwaarde bis Fëscher do sinn. An et kënnt erëm de Cut am Video duerno, well ech hunn effektiv, ech wäert awer Weekend do gespillt hunn. sou déi ab und zu eben d'Handy Handy-App erëm ugemaach gehat an erëm gespillt gehunn, fir d'Fichier ze sammelen. An déi eng Säit, kloer, se ginn de Leit d'Méiglechkeet, Pausen ze maachen, wat wichteg ass beim Gaming, fir net Dag an Nuecht ze spillen. Op der aner Säit, Bëssen schued dat en net kann sech selwer do andeelen a méi autonom ka spillen. Dir mierkt et hei, ech probéieren also nach virun d'Fësch ze kréien, mee et huet absolut kee Wäert méi. Et gi mol Zäit ginn wann ech bei den, voilà, ech probéieren awer nach eng Kéier mäi Gléck, respektiv ech kucke mer d'Saach nach do weider un, wat absolut kee Sënn huet. Bon, ech Mengen ech, jo elo mécht e Klick, respektiv mir probéieren nach eng Kéier, mir si stuer, mee elo gi mer mat him awer schwätzen, well mir mierken, et huet kee Wäert méi a mir hunn d'Fësch fir d'Turnéier gesammelt. A lo passt eben op, schonn erëm en Henker am Spill, mee wéi gesäit dat aus, wann de Bartolo, de Fëschmeeschter. Hei, kuckt iech einfach dat do un. Also ech fannen et bëssen sympathesch. Mir kommen dann hei erëm viru, mir kréien en weidere Kaddo. Huet scho säi gewëssen Humor an wat ech ebe cool fannen, och wann d'Spill scho sou vill Jore gëtt, si hunn awer eppes Neies probéiert, se hunn eppes Neies agebaut. Mir kréie erëm eise Kaddo hei an do gesi mer dann e weidert Wurfnetz. Mir wäerten elo nach eng Kéier probéieren, ob mer et nach hikréien e weidert Fëscher ze sammelen an da geet hei virun. Sou. Probéiere mer eist Gléck elo mam Wurfnetz nach eng Kéier, ob dat elo awer eis hëlleft, wa scho keng Fësch méi do sinn. Ech kucke elo nach eng Kéier erof. Voilà, se glitzeren nach ëmmer net. Dofir hunn ech mech entscheet gehat, fir do eng Paus ze maache beim ganze Projet am Sënn vun e Cut. An dat ech awer niewebäi ophuelen, well wann awer elo, Dir mierkt elo schonn, et gëtt bësse latzeg fir iech dat do nozekucken, wann ech ëmmer dat nämmlecht maachen, d'Aangel eran an eraushuelen. Elo maache mer nach do eis kleng Aufgab, datt de Sunny glécklech gëtt. An Dir gesitt ebe mat där Goldaangel, Wat war d'Goldaangel fréier d'Bedeitung? Déi war d'Bedeitung, dass de einfach méi safe d'Fësch gefaangen hues an och méi laangt Netz, also Seel has. Dat heescht, d'Aangel ass e gutt wäit Stéck méi wäit erausgaangen. Hat och wierklech seng Virdeeler, mee awer och heiansdo seng Nodeeler, wann s de wierklech an de Flëss uewen am Duerf gefëscht hues an do dann direkt um Bordsteen däin däi Fësch has, dann hues de missen och méi wäit no hannen goen an heiansdo ass dat bëssen Limite gewiescht. Sou, mir entdecken also wierklech hei och eng Limite mat de Fësch, dat mer eis musse gedëllege bis der neier erauskommen an Dir mierkt et, mir si scho bei 16 Minutten an de ganze Part 21 Minutten. Mir probéieren einfach nach hei virun. An dir gesitt ebe Fische fange mécht Spaass. An meng Stad huet och ëmmer Fischdall geheescht. Klenge Leak fir op der Switch wäert och do erëm Fischdall heeschen, well ech op op dem DS, op der Wii, um Gamecube deels esouguer nach, deen ech straight no kaf hat, um 3DS ëmmer mengem Stadnumm trei bliff sinn. A well dat meng kleng Passioun an deem Spill ass, gemittlech fëschen. Maache mir eben och bëssen eppes fir d'Challenge hei. Also ech menge mir wäerten och déi, déi Quest hei doduerch packen, dat mer esou vill Fësche fir esou vill Fësch fir den Zweck, wéi d'Melinda eis wollt ustellen. Wat een hei ebe mierkt, deen ee Fësch flücht net, dat ass och bëssen nei. Wann s de op engem 3DS-Deel zum Beispill nach gespillt hues an du has zwee Fëscher beienee, wann s de ee Fësch gefaang hues a erausgezunn hues, dann ass deen aner Fësch geflunn an hei um Handy ass dat net méi de Fall. Sou, lues, oh ech loosse mer hei och nach eng bëssen eng Ronn, bëssen Zäit ëm ze kréien, ne, also kompetitiv Zäit huet een, do gesäit een och erëm déi Wunschzettel brauche mer och am Fong net. Sou, lo wäert ech awer hei de Courage huelen a mam, mam Déngens, also mir huelen och Bloodborne, dir wäert elo mierken, ech wäert do e bëssen Drock maachen, ne, wëll ech mer dat Ganzt wëll ukucken a wëll ech mat der Challenge ebe wëll och virukommen. Sou. Kucke mer wat mer hei ebe rauskréien. Dann direkt och en Zebrabuntbarsch. Mat den Zentimetere kann een och de Verglach maachen. Wa mer dee mat 65 Zentimeter kréien, hu mer der zwee Stéck schonn hei gefaang. 120 Zentimeter gemaach, domadder kënns de och wierklech gutt virun. An dir mierkt och elo hei, et geet erëm zréck. Mir hunn der genuch gemaach. Ech klicken dann net op de Button. Ech gi direkt bei de Bartolo an dann kucke mer eis d'Saach u wéivill Zentimeter mer gemaach hunn. An ech mengen da wäerte mer scho bal den nächste Pokal do kréien, well ech wäert elo ouni Cut wahrscheinlech bal bis op Gold scho bal maachen. Mir haten elo de Bronzepokal gemeet, pardon, den Holzpokal a mir kréien elo nach e weider Kaddo. Gesitt der et elo an et geet nach mengt ech virun weiter, ne? Ne? Et geet réischt herno virun. Gesamtgrössenzil hunn ech erëm erreecht an et gëtt deen nächste Kaddo, also Kaddo iwwer Kaddoen hei vum Bartolo. Esou ass dat a sou mécht d'Spill och Spaass. Dann hu mer do déi Fischbange och krut an de Mondfischbang och zimmlech schéin, och eppes Neies. An ech mengen dann och fir déi nächst Animal Crossing Deeler och no der Switch wäert jo warscheinlech viru mat där viru goen. Hu mer och dat do Zil erreecht, kréie mer erëm e Fangnetz. An mir ginn einfach, déi Aangel huet zwar och säi Virdeel, mee d'Fangnetzer sinn einfach méi overpowered, géif ech mol hei behaapten. Also dir gesitt, et ass nach genuch ze maachen do, genuch Challenges déi se abauen. Et ass einfach krass, wéi si dat op eng Handy-App alles drop knuppe souzesoen, op Lëtzebuergesch gesot. Mir kucken eis nach, wat déi Champignonen do duerchginn. Ech weess emol net méi, hat ech dat d'lescht Kéier iech gewise gehat oder net. Dat ass och e weidert Event, wat do eeben op eis duerkënnt, dat een dann Nintendo-Items, Mario a Luigi-Items, nenne mer se emol einfach esou, kann sech designen a gestalten. An dowéinst kucke mer eis dat och elo un, wëll mat de Fësch komme mer net vill virun. Mä dat Super Mario Aktiounspakéit, dat war och Mëtt Mäerz, wou mer dat do gesinn hunn. Rotpilzmaterial huet dat geheescht. An do huet een och erëm esou eng limitéiert Pakéitbox gehat, wann een da keeft. Also Dir mierkt, et ass awer erëm dat Handy-App dech quasi forcéiert, dass de solls Saache kafen an dech méi solls rastreigeren. Wat eben ech op der Switch hoffen, dass se dat do net wäerten ufänken, dass de nach muss da sou Coupons a sou sammelen a kafen. Sou, mir kucken eis u wat mer nach ze maachen. Also et ass e gutt Stéckchen do effektiv ze maachen. Dir wäert och gesinn, ech mengen ech wäert net alles iwwerweisen, mä ob ech de Rekord wierklech packen, uff, also et ass, Dir gesitt eben hei och d'Kaddoen, déi wäerte mer awer all kréien, d'Belohnungsliste, dat kréie mer higemanagt. A lo hei weisen ech e bëssen nach virun mat de Wurfnetzer. De Miguel wierklech d'Aangel huet awer u Wäert, ech géif scho bal soen, kann ee soe verluer, jo dach, kann een effektiv soen. An Dir mierkt och hei, wann ech do erëm d'Zeewerbuttbasche gi fänken, do hues de einfach schon 100 Zentimeter plus gutt gemaach. Mat deene klengen Anemonefische kënns de net wäit. Voilà, mir kucken nach do eng Kéier d'Aufgaben, dat hu mer da erëm gepackt. Kréie mer och dat nächst, tada, den Anemonefischbecken, wou een och dra schwëmmt. Dat war eben aneschters um, um, um Nintendo 3DS, dass de do einfach däi Fësch och konns selwer mat an d'Haus huelen an dann ass et zu engem Fischbecke ginn. Hei ass et eben net garantéiert, och et huet och vläit bësse komesch ausgesinn, esou mir moosse rëm, mir maachen 53 Zentimeter, also mat den Anemonefischen do méchs der d'Liewe schwéier fir do wäit ze kommen. Mee dir wäert mierken, mir wäerten dat Ganzt hei awer iergendwéi meeschteren an et ass bësse schwiereg fir iech dat hei elo schmackhaft ze maachen, well der et selwer net spillt, mä ech kann ebe vu menger Säit aus soen, Ech hunn Motivatioun gehat, mee wann ech de Verglach effektiv maache mat punkto Motivatioun, huelen ech emol um 3DS, wann s du deng däin Angelturnéier alles fäerdeg has, dat heescht du has och de Gold-, Sëlwer-, Bronzepokal eng Kéier an dengem Inventar, dann musst der och éierlech mat iech sinn, wann haut nach Angelturnéiere sinn, respektiv wären, dir giff déi net méi matspillen. Ech mengen, dat ka jiddweree vun eis ënnerschreiwen, wann en déi Zäit hat, alles hat. Ech fäerten och ganz hei, dat déi Challenge, wann s de all déi Pokaler hues, da ass se erëm fäerdeg. Mee ech muss Nintendo awer loosse, eppes loossen, si hunn probéiert en Changement ze maachen, e ganz wichtegt Changement, well dee war, deen anere war ëmmer repetitiv. An ech hoffe e bëssen, dat se op der Switch dat do och engem wäerten ënner d'Nues reiwen, fir dee Changement do bäizebehalen. Mee bon, Spekulatioun iwwer Spekulatioun, et wäert elo gläich e Cut ginn. Da gesitt der déi lescht reschtlech 5 Minutten an do gesitt een elo nach déi Mario Items. Déi hunn ech net all gesammelt, well ech hu se och schonn all um 3DS an ech mengen ech hu se och deemools op der Wii gehat, vill gesammelt gehat an och um DS hat se och jo schonn déi éischt Kéier krut gehat. Si mierkt och wierklech do eng Aktiounszäitraum vun engem ganze Mount, iwwer e ganze Mount geet se an da gëtt ee rëm vun Animal Crossing Ugelackelt fir den Dag an Nuecht ze spillen. Esou, elo kënnt gläich de Cut. Misste gläich kommen. Dir gesitt, ech loossen et einfach e bësse fir iech eng Kéier driwwer ze fléien, mä dir gesitt Aktioun iwwer Aktiounen. A wat ech ebe schued fannen, dat se do mat deene Blood Points een am Fong kéint lackelen, Saachen ze kafen. Esou, hei si mer da mam Cut erëm zréck. Mir gesinn, et blénkt erëm, well mer e bësse gewaart hu beim Ganzen. Natierlech, och mat der Aangel déi Fësch ze fänken, huet och seng, seng Virdeeler. An wat ech ebe muss soen, wa mer dat do elo esou hunn, op der enger Säit Aangelen, op der anerer Säit Wurfnetz, ech weess et net. Wurfnetz mécht mer e bësschen meng Bedenken, dat d'Aangelen esou u Wäert verléiert. Dat ass och wéi mat deem Hunneg, deen ech iech scho gewis hunn. Well dir dir braucht net laang ze iwwerleeën, de Verglach ass einfach krass. Bon, quitte datt mer elo zwou Hänn anscheinend hu fir zwee Fësch am am Grapp ze halen, mee ech wëll dat wierklech gesinn, wa mer eng Kéier en Hai fänken am Doppelpack op der Switch, wa se dat wierklech rappen, dann, putain, gell, ech ech packe mech dann net méi. Dann hu se d'Spill awer e bësse verhonzt fir do sou eppes ze maachen, well ech hunn awer ëmmer besser fonnt ee Fësch just am Grapp ze hunn. An éierlech gesot, wann een och während dem Angelturnéier selwer eréischt ugefaangen huet mat fëschen, hat ee e bëssen eng Challenge. Ech hunn e Strick gesot, hues einfach en Hai gehal fir dat nächst Event an has den Turnéier gewonn. Mee bon, déi Reegele waren ni limitéiert am Spill an se wäerte warscheinlech och ni limitéiert sinn. D'Haiser si limitéiert am Sënn vun, du kanns net virdru scho souvill Anemonefischen a Co. Fänken. Dat heescht, du hues e bëssen och eng Limitatioun och agebaut, Wuert, wat Der wäert elo net méi herno kënnen héieren, mee einfach während d'Period X an Y, zwëschen där Period hu se dann agebaut, datt dat Angelturnéier stattfënnt. Dat heescht, du kanns net am Viraus der do eppes bunkeren. Dat heescht, déi al Theorie, déi ass am Fong begruewen, déi kann een net méi ëmsetzen. Sou, weider Anemonefischen, also mir hunn do effektiv net vill. Vill vill Chance. An dir mierkt dann einfach erëm, dat d'Spill awer ee forcéiert seng seng Coupons anzeginn. An ech mengen, mir si lo scho erëm duerch mam Glim mam Glitzer Bling Bling hei souzesoen. Ähm, Makreelchen, déi huet jo keng Valeur da erëm dee Moment, ne? An dir gesitt eben dat Ganzt hei, wéi et sou ausgesäit. Ah dach, do ass nach een Glitzerfësch. Ech waarden mengen ech drop of, bis dat ech mell kréien all Fësch häre fort. Da kucke mer eis d'Saach virun un. Wat ee bemierkt, et ass scho méi hell am Hannergrond, dat heescht ech hat dat enk moies um 7 opgeholl, et hei wäert schonn 13 Auer, 14 Auer mëttes gewiescht sinn, wann ech mech net méi falsch drun ieren, vun der Videodatei vum Numm. An huet e bëssen seng, also ech weess net wéi dir, dir kënnt jo och op d'Kommentarer schreiwen, mee déi ganz Angelturnéier, et ass gutt dat se Wiessel maachen, also hei ass e gudde Fang, zweemol en Zebra Buntbarsch, Teresch, oh do komme mer net op 100 mat deenen zwee, dat ass, hat ech virdru e bëssen mech falsch gedo, mee normalerweis mat 60 Zentimeter bass de awer do gutt. Gutt, guter Dinge géif ech mol behaapten. Dab, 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 dir mierkt also, um Handy kann ech och ronderëm dabben. Jo, hei ech hu Fësch fir dech, kanns erëm friessen, ne? Wann een einfach bedenkt, datt deen déi Fësch esou massakréiert an dat d'Spill Animal Crossing heescht. An hei hues de souzesoen eng Maltraitance des animaux, Déieremësshandlung, deem hien se frësst. Dir mierkt also, hei komme mer op 4.000 a mir missten dann de Goldpokal kréien. Dat heescht, mir hunn de Minimum do erreecht. Yes. Mir hätte mengen ech och net virumaachen, well herno kënnt näischt méi quasi am Spill. Mir hunn och d'Kaddo elo all an dat war eben d'Zil fir mech, fir all d'Kaddo, fir all d'Inventar ze kréien. Voilà. Wat hu mer dann do? Dat heescht, hie muss emol scho kucken, wat en alles a sengem Portmonni do huet vun Items. Mir gesinn also hei mol erëm d'Essenzen. An jo, esou ass eben dat. Ech a mäi Bauch sinn op jiddwer Fall elo dankbar. Dann hu mer elo effektiv d'Bestätegung, et gëtt alles gefriess. Sou, mir hunn also d'Zil erreecht am Sënn vun, mir hunn de Goldpokal. Alles krut. Et war eng laang Prozedur dat Ganzt ze meeschteren. An dat do ass elo eng Opnam gewiescht. An d'Opnam huet mech awer e bësse méi Zäit kascht gehat, wëll ech eben e Cut dertëscht gemaach hunn. Mir wäerten och méi spéit, ech mengen dat gëtt den Ofschlosspart, eng Kéier Cut Moment gesinn an deem vun eng Schnitzeljagd wäert ech iech da weisen. Mee dertëscht ginn et nach zwee aner Parts. Kucke mer wéi et virugeet. Et gëtt nach een. Mat den Essenze ginn ech iech nach weisen. Voilà, do gesitt der dann mäi Profil, mäin E-Sportler-Kontrakt kann ënnerschriwwe ginn. Dat do ass mäin Curriculum vitae gewiescht. Op dëser Plaz verabschiden ech mech schonn. Ech hoffen dir hat bësse Spaass. Sot mir äre Feedback zum Turnéier Modus a mir gesinn eis dann nächst Kéier mat den Essenzen zréck. Ech sëtze mech op de Stull. Maacht et gutt. Bis dann. Ciao ciao.